Rov saib dua na. Hnub no tib co nraug tuaj ua nam na, tuaj ua movie dua na. Ua movie nyuam laib, nyuam laib khib dwb yam. Saib na, saib tus ntxiv tom ntej no yuav tso tawm nej saib zoo saib. Movie no, movie tuaj tua nuv sib phiv mus sib ntaus. Saib na, lom zem na, movie no. Tib co phab ej plaub ntev ntev ho, xoo xoo nyuam laib xwb. Muab hais mus hais los ces yog nyuam laib na cov no. Saib peb thaij movie saib zoo li cas na. No tseem yog nyuam qhuav pib thaij xwb na. Saib mus, peb daim movie no, movie me nyuam laib xwb na. Npaj siab saib yuav tawm tom ntej no na. Tsis ntev ob peb hnub tom ntej no ces tso tawm rau nej saib na. Saib seb peb ua zoo li cas. Ib, ob, peb. Koj loj los? Sab tim no peb pom ib yam, pab yawg los tod los, pab yawg los tod los ces koj tim no tim no, koj pom peb cov ntab qaum los mus xwb. Tim no thiaj li pom, koj tuaj tim, peb thaum tim no peb tseem tsis no, ces nyob qhov koj rov qab tuaj pw qub no, ces loob thiab. Pab yawg los pib voog no ces nej mam cia cuag dab tsi no ha. Nej ncaj qha los ces nej tsis los sib thawb los zog. Nej ntawd tag no ces nej tiv tag, nej mam ua npej nej yuav npaj sib ntaus ntawm no ces nej mam tej caij tsheb pais mam qab ces mam rov qab thaij kom nej rov qab caij tsheb no los ces nej los nej leg lawm xwb na. Tsis tiam ves las. Lab, koj tseem ib tom koj, koj twb yog mob lab thawb, lab thawb lab twb, nej tab nram qhov lab, koj nyob nram qhov koj lawm, koj. Koj kiag no mas koj thawb kiag no ces koj yeej mam li mus qhov no. Ua ntawd. Tej no ces koj ntawd ces los ces nej mam los, nej mam los sib cav, nej sib cav li cas nej ua npej nej twb sib phiv na, nej ua li cas los na, ces nej mam li ua nej yuav sib ntaus ces hais li cas los txij, nej hais li cas los txij, nej hais kom sib sib khib na, mas mus xwb. Ces ib, ces lab koj ua tus chim rau no lab, koj ua tus chim rau, koj twb ua tus chim rau no, ib, ib, yog tsis yog tiag tiag ua chim laib, yog tsis yog tiag tiag chim laib. Ces mas, ib pliag pais tas na. Ces mas ib, lab koj ib tim koj na, koj tej ua koj tus ua tso koj tej nrab tas koj na. Ib, ob, peb. Nej saib na, bye bye. Na peb ua movie tas peb los noj su lawm na. Sab kawg li ua movie hnub no. Los noj su na tam sim no tsis muaj tsis noj, noj mov qhuav noj nqaij ci na. Peb noj su, nrog peb noj su. Ib co haib haib xwb, co zoo nraug na. Hais lus. Ces no yog Fab Ej, yog no. Saib na, saib tus ntxiv no daim nam ua tas peb ua na, peb noj su tas peb rov qab tuaj ua na. Tam sim no tab tom xyaum li las yuav sib ntaus, vim tias tib co nam peb nyuam qhuav pib ua tshiab xwb, tib co phav es nyuam qhuav lwj ua tshiab xwb tsis tau paub li las kiag, tseem xyaum xwb. Npaj siab saib, yuav tawm sai sai li ib ob hnub tom ntej no. Saib na, tib co es tus ntug xwb na. Saib seb ob peb hnub tom ntej no tawm seb daim nam yuav zoo saib mus li cas. Yeej yuav zoo saib thiab na, kav tsij npaj siab saib, npaj siab saib tam sim no mus na. Twb los ntau tam sim no na, saib seb zoo li cas, saib ua ntej hnub txiav tau mas rov qab tso rau nej saib na. Ua li las tsis haum kiag lawm, sib cav qhov yuav ua li las ntawd na. Saib na. Mam sib saib na, mam sib saib, mam npaj siab saib dua lwm zaus na.